Hai guys, assalamualaikum. Kembali lagi sama Nia si gelis di Cianjur. Maafkan ya backsound bapak gue yang batu karena AC. Gitu lho pak. Oke, kita matiin aja ya guys AC-nya, maklum orang kampung. Ini kita mau ke Cikalong, Kulon, Cianjur, ketemu nenek gue dari mama yang sudah setahun gak ketemu guys. Ini baru nyampe Semanda. Aduh. Maafin ya guys, batuk terus di komik. Aduh sorry guys, labu. Oke guys, kita meditupun. Oh ngaco ini. Belok kiri, ayo kiri. Belok ke kiri, BTS. Biar aja bu, biar ibu ketempo. Mau, malu. Halo guys. Ini bapak gue yang gokil guys. Halo Pak Soleh. Lagi ngapain Pak Soleh? Bisa kasih orang itu. Ya kan salam dari bapak Soleh. Si Tata dan mana usahanya 250. Kita juga kakaknya si Rani Nur Make Up ya guys. Makanya subscribe YouTube channel aku. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Sebelah sini, sebelah sini, sebelah sini, sebelah sini, sebelah sini. Ini kawin teh. Ini kacan boga anak. Happy we tuh teh. Sudah memang duit 3 hari sis betul. Beda tuh rumah tangga yang lain. Terus bapak oge asa nama 17 tahun kene atuh. Aduh maaf ya guys, bapak gue batuk terus. Adanya enggak tuh. Ya dong, backsound hayam channel kalau Putri Keke Rahmawati Keke cantik ya. Bapak di mana? Ini ada. Masih jual. Perawat. Pak mau kemana Pak? Bapak Soleh bari ke mana atuh? Pak bari ke mana? Pak jawab atuh Pak. Pak? Ke Perapatan Ijan, Bandung. Ngeres tekeng waduh. Ke Cikalong ya. Dari Cikalong cenah mama. Halo. halo Hai guys. Rani lagi naon. Ini berempat aja kayak ban mobil. Kita mau ke Cikalong. Si Rani, si Evi. Adek gue yang satu lagi nggak mau ikut. Karena apa? Karena takut dimarahin kakak gue. Sekarang aku tuh mau ke nenek aku yang di Cikalong sama ke kakak aku. Mau benerin HP. Semoga bisa, doain ya. Ayo rezeki mah sudah baper. Hai guys, welcome back to my YouTube channel Tumak Duang Dus. Kembali lagi sama Abil masih cantik. Sombong aja gitu. Untuk ya teman si Abil ini masih Nia. Rawat ini. Hari ini aku mau ke Cikalong, Kulon, Cianjur bertemu nenek gue. Aduh jatuh loh. Ya ini digombong lagi hujan-hujan begitu. Itu emak gue, adik gue, dan ini bokap gue. Gitu ya Pak. Ini lagi di jalan ya, hujan-hujan. Lagi lebok hujan lagi, lebok ledek. Aduh sorry guys. Labu terus guys. Maafkan kegoncangan yang hakiki ini. Maafkan halis yang gundul. Labu lagi. Kenapa sih labu terus? Maaf ya guys, labu terus. Maklum HP. Ya, tapi mesti dicari si ada. Kosian meureunan. udah naon make Kosian nampik HP. oh I am beautiful. Bayar atuh ke teteh. Oke, gini Jawa ya. sukses itu. Begini nih guys, keadaan Cianjur
hujan rintik-rintik semalam di Cianjur. Oke, merah-merah banyak angkot guys. Aduh, hujan mending woles. Semua kiosnya buka. Oh iya guys, pastikan kenakan sabuk pengaman ya guys, meskipun lagi musim rajaan, tapi kalau enggak juga tetap ya, karena keselamatan. Utamakan keselamatan. Aduh guys, kamu Bawaan. Hah? Guys, tetap ya kalau berkendara pastikan pakai Seberang hari, sabuk Mah? pengaman. Seberang Kenapa? Karena keselamatan nomor 1. Yang barang dahar naon ya teh? Dan sekarang juga lagi musim razziaan. Halo, Razia guys. zebra Tuh, guys. Ini bapak gue guys, gaul betul. Gaul banget. Halo guys. Halo guys. Si Faisal tara store KBN di Saringa guys. Nah, Kan tadi ini itu langsung ke si Dik minjem duit rumah ya. Hah? Si Dik kan minjem duit ya supaya ke si Dik udah langsung di transfer. Si Dik mau udah duit cash. Udah abang. ini namanya Bundaran Cianjur guys. Butut guys. Ya, jangan atuh nanti Bupati marah. Bagus guys. Alhamdulillah. Gini naik suasana Cianjur guys, lagi sepi karena habis hujan. Ini jalan bebas guys. Kita juga kakaknya si Rani bermake up ya guys. Makanya subscribe YouTube channel aku. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Sebelah sini, sebelah sini, sebelah sini, sebelah sini, sebelah sini. Sini ngawin kan. Maka can boga anak. Happy we tuh pak. Suka memang menang duit 3 hari cis betul. Beda Buat- tuh rumah tangga yang lain. Ada rumah tangga. Terus Bapak oge asa nama 17 tahun kene. Aduh maaf ya guys, bapak gue batuk terus. Tadinya enggak tuh. Ya dong, backsound ayam channel kalau Putri Keke Rahmawati Keke cantik ya. Bapak di mana? No? Musuhin kan nih. Ini ada. Ini HP bapak gue. So romantis kan guys? Masih jual. Gila. Perawatan mahal. Ini baru nyampe Bypass ikan bakar Cianjur guys. Lucu. Kembali lagi sama ambil nasi. Sudah murah bapak. Habisnya murah betul berapa? Pak mau kemana pak? Bapak sore balik ke mana atuh? Pak balik ke mana? Pak jawab atuh pak. Pak Ke Perapatan Ijan, Bandung. ngeres sekeng wadul. Ke Cikalong gitu. Dari Cikalong cina mama halo. Halo. Hai guys, Rani lagi naon? Ini berempat aja kayak ban mobil. Oh, diajak Kita sama mau ke apanya? Cikalong. Kiraan si Epi. Adek gue yang satu lagi nggak mau ikut. Karena apa? Karena takut dimarahin kakak gue. Sekarang aku tuh mau ke nenek aku yang di Cikalong sama ke kakak aku. Mau benerin HP. Semoga bisa, doain ya. Itu ada Tugu Tauco guys. Itu Tugu Tauco guys. Tauco khas Cianjur. Oplosan guys. Ini jalan mau ke Ramayana.
Beginilah kondisi Cianjur, hujan-hujan, gerimis manja. Sini ada I am Geprek Bensu, KW-KW-nya Ruben Onsu.